Sto andando bene o male non lo so Anche se qua la vedo molto dura Perché mi ha portato contromano non lo so Vabbè Cazzo Porca troia Porca troia Porca puttana porca Certo Proprio nel modo giustissimo mi ha fatto spawnare pure quest'altro Abbiamo partiti che era notte e è diventato giorno Proprio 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 Proprio